Dyma lun o 2 fron haul yn Hanna Grisia yn 1997. Yn y cyfnod yma, mi geithon nhw i condemnio gan Gyngor Gwynedd, ond penderfynodd Amgueddfa Lechi Cymru ei hachub i ddangos i ymwelwyr sut oedd chwarelwyr a'i teuluoedd yn byw. Cafodd y tai ei symud garreg wrth garreg o dan y Grisia i safle'r Amgueddfa Lechi yn Llanberis. Ac erbyn heddiw, mae yna dros 2.5 miliwn o bobl wedi bod i'w gweld. Ond, beth am fynd yn ôl i'r dechrau ac i'r 1850au? Wrth i fwy a mwy o chwareli agor yn yr ardal, roedd angen cartrefu'r gweithwyr newydd a'u teuluoedd. Yr aelod seneddol Samuel Holland oedd bia'r tir yn Hanna Grisia. A fel ydych chi'n gweld yn y llun yma gan Falcon Hildred, cafodd y tai ei hadeiladu bron iawn yn erbyn y graig. Roedd na reswm am hyn. Roedd Samuel Holland eisio'i'r gweithwyr fyw yn agos i'r rheilffordd fel i bod hi'n hawdd iddyn nhw gyrraedd i gwaith yn y chwarel yn y bore. Roedd y tracio tren yn agos iawn i'r tai. Mi gath y tai ei hadeiladu tua diwedd y 1850au. Erbyn y 1990au felly, roedd y tai yma dros 130 oed ac mewn cyflwr gwael iawn. Roedd rhai bod yn ofalus iawn wrth symud y tai i'w cartref newydd heb ei difrodi, a daeth staff arbenigol o Amgueddfa San Fagan i helpu efo hyn. Ond sut mae symud tŷ o un lle i'r llall? I ddechrau, mae'n rhaid tynnu'r holl sment a phlastar mwyn gweld y cerrig yn iawn. Rhaid tynnu llinell ar draws yr adeilad, ac yna llinell arall o'r top i'r gwaelod. Mae'r llinellau yma'n bwysig iawn mwyn mesur a symud y cerrig. Yna, mae angen peintio rhif a llythyren ar bob un carreg a phob drws a ffenest a sgwennu hyn ar y cynllun. Yna, tynnu'r tai i lawr. Yn ofalus wrth gwrs, cyn ailadeiladu yn y safle newydd. Mae o fel jigsaw mawr. Bod tai fron haul wedi dod o dan y Grisia, mae'r Amgueddfa yn ei defnyddio i ddeud stori 3 cyfnod gwahanol mewn 3 ardal wahanol oedd yn bwysig yn hanes y diwydiant llechi. 1861 yn Hanna Grisia, 1911 yn Methesda a 1969 yn Llanberis. Mae rhif 3 fron haul yn dangos bywyd yn Hanna Grisia yn 1861, pan oedd hi'n oes air y chwareli a'r tai yn newydd iawn. Roedd na 4 o bobl yn byw yn y tŷ ar y pryd. Dim ond 2 ystafell sydd yn y tŷ yma, un i lawr Grisia ac un i fyny Grisia, felly mae'n hawdd meddwl fod hwn yn dŷ tlawd. Ond, mi welwch chi bethau fel yr ornaments ar y silff ben tân, fel y ci China Staffordshire, sydd yno i ddangos fod gan y chwarelwyr ychydig o bres dros ben i wario ar bethau o'r fath. Mae yna hefyd ddodrafn da, fel y cloc mawr a'r dresel traddodiadol. Dim ond un ystafell wely sydd yno. Mae yna wely dros dro ar y llawr a flanced fel partisiwn i wneud yr ystafell yn chydig bach mwy preifat. Erbyn 1871, roedd yna 7 o bobl yn byw yn y tŷ. Tybed lle oedd pawb yn cysgu. Dyma dŷ rhif 2. Mae'r tŷ yma yn dangos bywyd y Methesda yn 1911, cyfnod streic fawr y Penrhyn. Da chi'n medru gweld y cerdyn nid oes bradwr yn y tŷ hwn yn y ffenest. Mae'r tŷ yma yn fwy modern na thŷ rhif 3. Mae yna grat black led yn lle'r tân agored, ac mae yna gegin gefn fechan hefyd. I fyny Grisia, mae yna 2 ystafell wely, ac mae yna dŷ bach tu allan yn yr ardd gefn. Ond tŷ streic ydy hwn. Mae tin bwyd y chwarelwr i'w weld uwch ben y tân. Dydy o ddim yn gweithio achos fod o ar streic. Ar y bwrdd, mae yna 1 dorth fach o fara, sef bwyd i teulu o 5 am wythnos gyfan. Mae'r fwced lo yn wag. Doedd na ddim pres i wario ar gnesu'r tŷ. I fyny Grisia, mae yna ges yn ystafell wely. Mae'r tag yn dangos fod y teulu bach yn meddwl symud i'r Tymbl yn Ne Cymru i chwilio am fywyd gwell a gwaith yn y pylla glo. Roedd yn well gyn lawer o deuluoedd symud i ffwrdd o'r ardal na thorri'r streic a dod yn fradwyr. Dyma dŷ rhif 1, Llanberis 1969. Yn 1969, mi gath chwarel Dinorwig ei chau,
ac mi gollodd 350 o ddynion i gwaith dros nos. Hwn ydy hoff di llawer o'n ymwelwyr ni, gan ei fod yn dod â llawer o atgofion yn ôl iddyn nhw. Erbyn y 60au, roedd gan deuluoedd dipyn mwy o amser hamdden, ac mae yna ffôn, chwaraewr recordia, bob math o lyfrau a hyd yn oed teledu bach yn y tŷ yma. Mae'r llofftydd yn dangos fod na fam, tad a'i mab yn byw yma. Er mwyn gofalu am y tai a'r cynnwys, maen nhw'n cael eu cau un ar y tro bob blwyddyn ar gyfer glanhau arbenigol. Da ni hefyd yn cadw log o'r holl wrthrycha ac yn cofnodi os oes unrhyw beth wedi torri neu wedi diflannu. Roedd y cwpana wy godi Welsh o di 1911 a'r doliau Rwsiaidd yn hi 1969 yn diflannu yn aml. Mae gerddi'r tai hefyd yn bwysig iawn. Mae yna lysiau yn tyfu yng ngardd tŷ Bethesda 1911 i ddangos fod y teuluoedd oedd yn streicio yn gwneud popeth posib i gael bwyd. Felly, dyna i chi chydig o hanes tai Fronhaul. O'i cychwyn yn Hanner Grisio i'r 21 mlynedd ddiwethaf yn Llanberis. Mae'r amgueddfa yn ei gwarchod nhw, mwyn i ymwelwyr gael eu mwynhau am ganrif a hanner arall i ddod. A pan fydd yr amgueddfa yn agor eto yn llawn, mi fydd croeso mawr i chi ddod draw i'w gweld nhw. Da ni'n edrach ymlaen at eich gweld chi.